Kavepa hi Leikut Area Youth Organization a dinga veteran player khat ahin, Kangpokpi Thomas Ground a Veteran Sports a hi ama hin award la jo veteran mina akichepna ahi. Akichep ho lah lah a atehpen award ana san ahin. Hiche jal hin, tulai tah a area sports kibolna a, Leikut Area sponsor noiya kibolpa lamkai ho koma houlimna kinei in ahile amahon jong veteran player khat, award sang khat ahi jeh chun, ama ngailutna jal in tuni nikho in area sports open a kibolna lai hin thupi tah ahin. Ama ngailutna jal a tuni nikho hi observe eibolpeh uva, kin ho phatcha a amaho jong jao thei jeh uvin, la jo ho chunga avel vel in kipa thu kahin sei kit in ahi e. Hi hung lhung tauve. Hall chu chilai hi hung hi ding ahi a. Lai tile song kathetna lai, okay, wai. Hall ding. Langa natong. Lai kanu te ho. Natong. Chulai chung ho hin nam pe lan the. Chi hi. Tuni na katoh pan u kachai kit diu tai. Jinga dinga hi. Ti song kitunna dinga hi. Finishing kihon kabol u he. Alu le loi hon. Alu jong hi, yang khang le wa pang he. Jinga kina dinga he. Ko cha go loi. Bong kha loi. Sa hon na ding bel. Nang hai si. Chahom ho hai la. Mipi ahung ho insung min chibai bol dinga chilai ahi. Aban ban a kigol lou ahi. Chi hi kapa, kapa alen pen. Hitabang chun, akhang akhang in, eiho, houbung khang in jong hitabang chu song ga chu nei ahi. Seitan ma bang uvin, ngom song ga um in, song khang ga um in, tunin, minthanna dinga song kidoh um in, tunin, in defense of ancestral land, iti uvin. Hiche kapu kapa ten, puna dinga, Kuki gal ana sat ahi tia, khutin in, song kidoh kit u ahi. Ngom song ga kiti khat, kasumin thei lou khat. Kei jong kache na hin aphalai min tah u khun. Song khom khat akiphut in, kaga veng ahile. Tuhin, Jadonang song kijong le. Lenlhang kum kho, akihei nung teng le, Senkol nga hinte, ati ve, loi a khun. Alom bol ho chu akibol u ahi. Tuni hin song tum hijong le, kathi nung teng le, kagolpa, kagolnu hi ding, ati uva, ana tun chu ahi. Gon mang thei a kitoh ahi, gon mang thei lou a kikaitho ahi. Manmo a kitoh ahi, loupi a kikaitho ahi. Hatmo a kitoh ahi, thahat a kikaitho ahi. Tahsa bou a kitoh ahi, lhagao bou a kikaitho ahi. Tabeh beh kaseipeh nahiuve, phat ahung lhung e, tu hi ahi. Mithi hon Pathen aw ajah ding u, chule ajah ho chengse chu hing ding ahi. Pathen aw ajah jah le, isopipau Thanglam hi. Hiche koma kona hi, kembang theilou, van bou pu a hung thoudoh ding ahi, ti melchihna ding le, ahing chan kilhamonna ding. Chule, ajeh acha, angailut tah, asopi achangte, lhilon panna, lhaset panna, lunghel panna aneina diuva, hansong kiphut hi. Tuni phat tah hin, Pakai lhacha, Reverend Lunkholal Kipgen, Executive Secretary, Thadou Baptist Association in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kahon doh a, kakatdoh ahitai. Achunga, isu hi. Pahcha pahvui, opehna ho ichai tau kilhon in, mipi hall lang ana jon uhitin, hall program ana pangtan kit tau hite. Pakai phattheina neilhauvin, ti chun asao hitin. ding kipah a, jui ding kipah a. Christa toh vaihom khom theinan. Christa toh vaihom khom theinan. Tonsot kimlou vangam a. Tonsot kimlou vangam a. Kasei ma uva, Pakai, kahin chepi lai sungseuvin, eisuboi thei u, vannoi boina le thilse thil gilou jouse a kona neihoidam uva, nathu muna hung ding ding, chule tahsa lam lunggel ngaito seikhom ding le, Pakai navahchoi la hin sa ding, ijakai a vaihom ding ahi, nathu muna hung ding, nakoma kipa thu kasei ma uvin, nalungsetna khun in kaphat na kahinna ho, nangin neipui tauvin tin. Nikho pha, damna pha, phat pha le chamna lungmonna neipeh nau kipa thu seiya, namin thangvah pumpum a, ijakai jouse nakhut a hin lhangdoh a, Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Imina imu kha hihen lang, ina apha hihen lang hile, tunia hi, gal le tolmun, ahilou a le. Thil jat chom chom boina tamtah. Program nia, nei theilou tamtah um intin, hinla, tuni nikho a loi khat dinga, inaopau, itupau, iloipau, isopipau, Tangkhul lamin eina dalhah nau, lha 7 lhin a, hitobang penpi a hung kigong, mihem ngaito, program neocha hung kisemna chunga, aphat tah a eimusah uva, phat tah a eipeh uva, ipau Pathen khat seh, Pakai Jesu, amasapen tah in loupina chang hen o. Anina in, tunia, laiya, hiche khojol a, kho haosapu, kapu neo, Paulal, le Hechin ahin, Boipu teni ahin, chule kapi damna lai, kapi Lhingkhosong ahin, chule Chaljang insung mite ho jouse chunga kajana, kangailutna, kakipana masapen kahin sei masa e. Chule anina in, tunia houlhasa a langa na eitohpeh uva, kin thempu pa hintin, chule conduct pu hintin, chule houbung nga, houbung mite ho, chule jit le vei a houbung lamkai ho, chule haosa ho, chule athangin angailut tahtah asopi, aloi agol, chule api apu, anu apa, chule anaote ho jouse tunia hi, hitobang phat pha aman tamtah nan kailhah uva, hilaiya hetjingna lungsong jona program chunga ipan theina cheh pan ihin la uva, sum le pai a pang hintin, chule tha le junga hung pang, chule ipanna thei cheh uva, ngailutna sangtah Pakai Jesu mina hung pang ho jouse chunga kipana sangtah nachung cheh uva Pakai Jesu minin kangailutnau salam le kipana salam kahin bol uvin ahi. Tuni in hitobang athangin eidalhah nau chunga hin, achung hin June lang vel a chu ana bol ding in asom tan ahi. O, nisa sat jongle kahin kho nom pon. Gol le dai akai jongle kahin kho nom pon. Hiche hi ingaito uva, uva phal ham tin ana seijin, kana keu jiu panin. Ahile, ken boi ipi le, achesa chu achesa ahitan. Kum lhun lha lhun dom ahilou va ahile, hahsa genthei te ahiuvin, chule sulai bou toh boi lai a, hitobang program gong jongle, mi suboi bep diu hin ipi le, ibol kham kham u hijongle, ga kigo mai mai u ti hitin, kum lhun jep, lha lhun jep le, tia chu kahin khin tou tou uva ahile. Tuni chun aphat le anikho dinmun tah hung kiding tan kakipah in. Kana gel in thil kigong jongle, phat hi hung boi thei. Tulai phat jong apha tapon, igamsung hi hui nundan jong ahoi tapon, nat le sat jong ahoi tapon, so jong kangaito in kalung akham in, akibol thei dem, akibol thei dem ti hi, ma in hin tin la, hilai a, insunga lhacha ho ahiuvin, Mangboi te ho ahiuvin, Amang te ho ahiuvin, Pauboi te ho ahiuvin, chule khosung mi ahiuvin. Hiti chun inkin an go to soh kei un, akihoi insung in amopo ahin, amin sikui um jongle, hiti mi jouse hi, haosa lang ahin, Nungah gollhang lang ahin, hitabang pan nahin lah uva tunia hi mipi jat kisukhom uva ahi ni hi, kakipah behseh jengin, nasung cheh uva kipa thu kahin songin, tunia hung kalsong sopi lungte ho jouse Pakai Jesu min kakipana kahin phon ahi. Kahoulimna hichan chu hi in, kipa thu seina chan chun hin chai. Chule, maicham luidohna, Nu Jangning mi, insung mi u nu, aman phat lah paipai ding ahi. Hello. Leiset in kikhen jongleu hin, tahsan chate a dingin, chungvan gam a kikhenna aum tapoi ti la sa. Timi. Kipa umtah, tuni nikho. Insung miten. Kanao. Naovin eidalhahna chunga insung mite, ji acha ahin, insung mite u le nao ahin, kangaina mama jingin, kangaiuvin, insunga jong kathomhao mama in. Ipi ka it lheh jongle kihoupi thei hitapon. Nilai a damlai banga umkhom thei thin hitapon. Ipi ta jongle, insung mite lungmonna ding le, a inneipi, achang ahin, a u toh keini koma u in jong ahin seitan. Gu jo jongle, kalung anom poi, ka imut thei poi, nisa sa jongle, ka um thei poi, ka mong thei himhim poi, atin, ka sopinu, ka naonu hin. Ama jong hin, aloipa hin, angainat mama in, a-it mama jingin. Ipi hita jongle, ngailutna le kilungsetna, ka it nunge, insung miten jong ka homtho mama e, kiti hetsahna dinga, tuni song pudohna kin hi ka neina dinga. Program agonna patna, Pathen in eimapui in, Pathen in eipanpi lou ahile, tuni nikho hin, boina hahsatna, insunga vangset muisetna lhung tale, tabang nikho hi kabol nom jongle, kadin jou lou ding ahin, Pathen in jong eipui uvin, program gonna patna. Damsel a, laiya khosung, veng sunga, kapute ahin, jit le veiya, sopi u le nao ahin, insung mite chengse, tuni maicham te ho atundoh thei dinga tahsa le lhagao damna eipeh jin, Pakai Jesu kengbul a hiche maicham hi kahin tung e. Tan pang utin, insung mi u nu maicham asemin, nasatah in sap ahin, ga gel le, Hekholte golcha, tunia molsong idohpeh pau hi, mipha ahin, mi hoh chang ahin, ngailut chang ahin, lhah le lom lheh jengin, ajin jong ahin, tulai nupa tamtah hi, achenkhom maimai vanga kilungset talou. Nalim nalim jong kamu poupou le, kahachang athei kiti jong um da ahipon. Nang tabang hi kahol mong mong le 1000 jong mu nange, tia. Kihou sese jong hi ding bou ahi. Inna isa behseh jeh u chun, tephat nuilhapna diuva kahin sei ahin. Kaga gel a ahile, kahot tahbeh in, tuni hin. A life well spent and a life well lived, ti ding ahin, sappao a sei dingin. Hinkho phatah a manga, kitup tah a mang khat ahin. Joujang a chen sungun, ama neo lai, ti ding hin tin. Phat changa Pathen thu le kilou jeh chun counseling kana bol in. Pathen thu a nasatah a kihetchetna anei a, chua chu tui kana lutsah ahi jeh chun. Tu chu kathi hin, TBA lamkai pipu khat hinan, tu kah lah chakhan in, phat khat chun TBA kana umkhom nauvin, palal, TBA kakiboi boi u le, nangho loi hi, kinan na ba thah be ta, chomkhat eidalhah u ahi. Hijeh a chu, kei jong kiphalam geh a kaum ahin, ahinla, insung miten, hibang siloma ngailut nin chanva, khuthempu, pastor pa ahin, ama chanvo loupi tah ipen, chule, hilanga kona, KBC pastor ka u Letpu jong ahungin, amaho jong, amaho jal jong kipa thu kahin phongin, itobang chan loupi tah kei kahung chan kit hi, insung mite deisah kachan a, khomite deisah kachan hi, kakipah mong mong e, katin kahin phongdoh in ahi. Hinkho hi alamdang in, hinkho hi igel a ahile, America 1998 na kachen Disneyland kaga ven ahile, Disneyland chu America President ho jouse hi alim u hi akoi ahi. Insung khat dimset na hi akoi ahin, robot control abol ahi. Ahile, adam lai uva Abraham Lincoln te ho loi, John F Kennedy te ho loi, akiau a kot lim tabang banga chu, alim tabang banga hi asem uva, insung khat a chu kilhuchel chu ahi ve ahi. Hichun, amepa naga me ahile, 16 channa President Abraham Lincoln chu ahung dingdoh in, tunia America te ikivaipoh nau constitution aga ti le, adang jouse chu aga kihei uvin tin aga ve. Ahinlai, adam lai pa um ta tabang bang chun abol u ahi. Ipi jeh a abol u ahi to, tia kagel ahile, adam jing hen nang hing thei tei u le, dam thei tei u le, ti chu homthona, chule itna, chule a itnau vetsahna chu abol ahi ti chu kimu ahi. Ahinla chu robot ahitan, apao thei tapoi, leiset chenna kithema, themna kisema, kicontrol ahi tapoi ahi, sopite ho. Hinkho chu aman tam le jenge. Tunin jong kibol thei tama hen nang le ipu ipa te apalal jong hin apa hi. Mi mantam tah hin. Hitabang chun bol thei hen nang hile, dei hen te katin. Kaga ngaito le tua hi. Hekhol in jong. ka imu thei poi, ni sat jongle, sa kasan, go ju jongle kageldoh in, ati ding ahi. Ken jong kageldoh e, ajeh iti ngai ta, mipha hi, tunin, hiche kabol tokah sen lungmong ponge, ati ahi. Alamdang lheh jenge kasopite. Hinkho hi isei thei pouve, Bible a imu kalhah uvin. Hinkho hi. Vannoi leiset a miching mithem, Nehru, India Prime Minister masapen pa hi, America a kholjin in, Einstein kiti, scientist minthang pen pa koma hi akimuto lhon in. Mister Einstein, the question that I came to ask is this: have you found the meaning of life? Ati le. O Einstein, scientist minthang pen pa. Vannoi leiset, tunin nakoma kadoh nom khat nei, hinkho hi ipi ham? What is life? What is the meaning of life? Tin adoh in. Hichun Einstein, scientist minthang pen pa chu abohkhum in, Einstein bowed his head and replied, alu akun in anga chun, "No, I have not found the meaning of life," ati in. Hinkho hi tuni chan geiya meaning hi kahethem thei poi. Ipi ham ti kahet leiset a, India dinga miching pen pa adoh hi, vannoi leiset scientist minthang pen pan, hinkho hi ipi ham ti hi adonbut thei pon ahi, sopite ho. Meitei upa khat hi, aji achaten asugenthei behseh in, kakikhai lih ding ahi atin. Akikhai lih ding khao cha choi in, laltin khat adet in. Ibola laltin chu nadot ham ti, akikhai lih dinga che tan, mi khat aga doh. Ibola laltin chu nachoi ham ti, jote kipal geh ding te kati ahi ati. Akikhai lih ding te kipal lih ding chu ipi jong chu thupi sa ham na. Hinkho chu ahet thei lou chu ahi le sopite ho. Tunin Bible a imu dungjuiyin sopite ho. Philosopher, Hinduism, Jainism, Buddhism kiti ho hin. Life kiti hi, Buddha kiti pa jong hin hinkho hi. Aleng mun a dalha, what is life? What is death? Ti chu akhol a, ahinkho lhung keiya hi. Amanchah ahitai. Aleng mun a dalha hi. Aleng hina jouse kichai ding hinkho kiti a hol a. Chai le la hiche Bodhi tree. Mongphung noi khat a khu hinkho kichai hi. Tun Sri Lanka ma murti akikoi in. A murti hiche a statue noi a chun thuchang kisun in. Ipi kisun ham iti ahile, while the war is going on, Buddha is sleeping here, ati uvin ahi. Tunin, hekhol in angailut tah jipa, thuchang achun bang chun, asun in ahi miching mithem ho. Vannoi leiset hi ache jing lai in, vannoi leiset hi akitol jing lai in, vannoi leiset hi kingailou a ache jing lai in, Buddha vang hilai hi, athin, athi dam del tai, alum in, alum dam del tai, ati uvin asun ahi. Vannoi miching mithem hijat hin, akhonung ajui pau hi, Buddhism kiti hi. Alum in alum dam del tai, ati ahi. Ahin tunin tahsan chate eiho vang chu Pakai Jesu. Lhan, lhan chunga thuchang kisun. Angei pen chu, ama hi kom um tapoi. Ama thoudoh in. Aman adam lai asei bang bang chun. Galilee gam a namasang lam lam a che ti ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hiche nung chun chu hin tunin. Thi jongle hing kit ding ahi ti chu. Hijeh chun philosopher hon, death is a freedom of soul from the body. Thina hi lhagao dinga chamlhatna ahi. Thina hi lhagao dinga chamlhatna ahi. I tahsa sung uva hi lhagao um a, hiche lhagao chu tahsa hin lockdown abol a, Covid pao in kisei hen. Chat thei lou hen a dan, athi ni teng le hiche tahsa a kona chu chamlhatna bou ahi, ti ahi. Sopite ho. Mitheng Paul in asei kit in, eiho hi maljin le khopem ihiuve. Mi na kholjin, kholai leng ni kisuto tabang ihi bouve. Nikhat teng le tonsot gam ilhut kit iche diu ahi, ti chu asei ahi. Tunin sopite ho. Bible chang khat kahin simdoh nom e. Revelation, John henga Thuphondoh bung 21 chang 4. Chule amit cheng uva mitlhi chengseu athehgim ding. Chule thina umtalou hel ding. Chule lhasetna le kana. Chule natthoh gim umtalou ahi. Thil masa chengse chu kitolmang soh ahitai. Ati, thu, atah tah. Kan thisan angaicham, insung mi unun ahin seive, dangka angaicham ahin seive. Pakai. Malai tahsan a mithengte, nakoma deichat khat ngaichat khat athum teng ule. Gan thisan amaicham asem uva. Nakoma gimnamtui banga nangman nasanpeh ji bangin Pakai. Hiche maicham insung a, lungmonna lhamonna, lhilon banna lhaset banna. O, kana, akana, abanna ding maicham dingin nangman neilahpeh tauhen katina kahin lhan ahi. Tute chate jouse jong Pakai. Nikhat teng le kei jong, tu gam a kapa, kaji umna gam a hung che kit ding kahi tai kipachaisah ma. Leiset gancha na anei theina diu, tunia molsom kidoh hi. O Pakai Pathen, Abraham adia Ishmael le Isaac in alhan asem a, nangin phatthei naboh, Beer-lahai-roi kiti mun a, twikhuh bang a chengin, amit tah in ave jingin, amit tah in aumpi jingin, atoukhompi, adinkhompi jingin phatthei naboh in. Isaac a konin Pakai, tamlen tah ding ahung e ti bangin, Pakai, tunia thilbol u hi. O Pakai, lungmon anei, phatthei channa anei uva, tu le chate khonunga dinga Pakai, ahinkho hung kikai nan. Pa, um ta hijongle, ahinkho thusim sei, u le nao seidoh, O Pakai Pathen, khosung dinga, vengsung dinga, nangma dinga kipedoh, chate hung kisoh diu le, minu, Pakai tuni hekhol doh, Pakai, thadin ahi. Loupina nangma hung chang o Pakai, neilam phattheina thah kihoipi diuva, kathum phatthei boh diuvin, angailutna thisan a ichan o Pakai, Nazareth Jesu Christa mina, bol ta diuva kathum ahi. Nahon jong, chila kona hi, lhamon lang jo a. Nei gel peh uva, na kigel chang le, nahon na kigel uva. Phatseh a lhisona, ahilou le phatseh a kana ding in vang nei gel peh hi ti chu, ken na insung mite, kan tepna nom pen ahi. Chule, chila hi, kan sah de hin, chi hi la hi thahset nalai. Ken jong ka het lhing behseh in kan kivet dan ahi. Chule insung mite chu, mala chun, lang, malang ahin. Hung dinpi leu chun ta. Kan ti. Ka ngai ka i ka sena koi, nil ni um na chen. Ban ni um na chen. Nil lo ko. Mui kho jinga bang e, ngai o ngai a koi. O ka den dam na ngai a, ka kal lo le ai jing zo lo. Huhdoh jou lou kasei nang koi, ken na kol nei nei lungkham ta. Kan lai kan kon na lunggel ding, lolhin somai chu. jou lou, mudoh jou lou kasei nang pai, khen a kol ni nei lam to ta. Kipa me, kipa. Kipa phat chan chu ta. Pakai Jesu minin, adam theina dingin, pum khat kasilpeh uvin e. Second chan, golpa Chonvang chu hung dingdoh in tin, Kholchung teni in kun silpeh in hin le kipa um te. Golpa Chonvang. In kibol khel a jong le, ei ngaidam uvin lang tu in Lamgoulen langa hung dingdoh peh leu kipa um inte. Tuni a Pakai khancha a ipanpi u kin thempu pa, pon khat gasilpeh nom uvin, Pakai Jesu minin hung dingdoh peh diuvin kahin kouvin ahi. Boipina chung uva hin peh ding imacha kanei poi. Insung phattheina, damtheina, achanna, abepu lhagao jong amun theina dingin, pon sinap cha jong le, saipi kho khat kahin silpeh nom uvin. Chule, chulai a chun, in lom a cha ana don ding cha kahin sei uvin. Chu, abenu khut ngeiya ihung sanpeh diuvin Pakai minin kahin kouvin ahi. Kam a. Minu chunga jong, ama chunga jong kipana sangtah akinei jin, ima kipe jou poi ti jongle, Pakai phattheina chan jing jing theina dingin, pon ve khat gave peh nom un, Pakai minin hung dingdoh peh leu kipa um inte. Chun kei jong le na, alup loi koi chi thei. Na ima hi, bol ding tamtah aumin kibol jou lou ding ahin. Chua chu neocha alot lau ga ti ding ma chu kan lhen kan bol hin tin. Chapa Boi hin, ama jong hi, pon sil khat gasilpeh nom uvin. Pakai Jesu minin hung dingdoh peh leu kipa um inte. Ba Boi, Be Chapu. Ngai, hung e, hung e. Lom tah tah kibol lou uma ahi. Tuni Pakai Jesu minin neihin ngaidam diuvin, avel avel in. Ipi uva Pa Pathen thangvah soh kei utin, tuni hin, avel a hitabang kin ho isopi pauvin eidalhah nau chunga kin chaina mong mong khat isem kit thei jeh uvin, amasa penpen in Pa Pathen kathangvah in ahi. Amasan tunia Lhasapu, Reverend Pu jana ipeuvin, chuteng le hou lamkai ho ahin, chuteng le insung mi ho ahin, haosa ho ahin, ahung lo, Lazo langa lamkai ho hin, Sting le insung mi conduct board pa hin, nabonchauvin, hung kikhom jouse jong, salam kahin pe soh kei uve. Gollhang lai kakivop hon a chun, kani in, Lalui a hin puilut uva chun kakihe to behseh kahung chen chen uva hin. Ageh khomna jong eitong kigeh, thing le song jong akibolna a, hitia chu kivop ahin. Nungah hel jong kihel khom ji ahi. Tua jinu jong hi kahel hon ahi. Kahel khom hon ahi. Kei a jong ama jong hitia chu kihel tutu ahi. Chuteng le ama hin, mun chom a che jongle, keini chu pu cha hilouvin, loi cha kihi jeh chun, nungah hin jong adei thei, mi melhoi tah jong ahi. Nungah jong adei thei jin, ei chu eidei ji lou ahi. Hijeh chun ama hi, khatvei vei le chun kakivoppi nom ji lou ahi. Ahin hitobang, mi melhoi, sports langa jong minthang, ahiloule, insung chu genthei lou tulai khang hilou a, ball hi apehdoh ding ahi tah chu. Ball jong apehdoh ding, volley jong apehdoh ding, hitia chu sports a lunglut tah ahi, ana hi in. Sports a che le achang ho, thinglhang langa chu. Achang ho hi, amaho ucha ho mi atam hung lou le, apoi achang ho chu kivoh chaipi a kipui ji ahi. Hitia chu, ichan gei a chu pan ala ji ahi. Ken sei hijongleng, kachen khompi ho jouse hon het, tuni jong Lalui lang ho jong, Kholui lang ho kamu sausau vin, het soh kei diu katahsan in. Hitobanga chu insung ngailu le sports lang ngailu ahi ti jong hi, kaga seidoh nom in, lunghel vang chu um lheh jengin, kei jong, kathom hao lheh jengin, ama le lum ahin khosung jong. Chuteng le chen khom lai hung kial gal jam a jong chu, hitia chu pan kila peh jin. Mi lunglen tah jong ahin. Alunglen dan dan um hijongle lunglen. Kasei jin vaicha lunglen ana sah lou chu. Ama jong khat ahin. Hijeh chun lunga lunglen. Umlou le bol chop ding, neh chop ding, toh chop ding ti ho chu ahin. Hijeh chun tunia hi, ahinkho thusim hi tamtah akikivop hijeh chun, asei ding tamtah aumin. Tiho chu aban achan kisei hen lang le phat eito lou diu ahin. Ahijeh chun tunia hi, mi in avoh dan chu lai ahung chen a jong hi, ei sanga loi le gol hao kit hi. Loi le gol hao dan chu, veteran a jong pang kit na, aloi gol ho jong hitia chu, aum um na chu, hitia chu hinkho man nom tah hinkho man uva. Kasei bang chun, adon chakhat, themcha khat um hile, tua hi, Pammang toh tu le be hung hi uva lam ho la, nom a, nom a, nom a sa uva sa u hi. Hijeh chun Christmas lai hen lang, ahilou le khogol nom hen lang, ipi lampi jouse a chu, ho um khat ni jong hi ti hi, avel a seidoh nom hin tin, sei ding tampi kihe jongle, kisei sei jeng thei ahin, sei chim thei lou ahin. Jongle, tunia hi, ha sei jongle ha kan ding um tapon, insung mite ho, lhamong un lang, aloinu tua pat na hi, na lhamon diuvin katem nom in ahi. Eiho ahing nalai cheng ho, chate, tuten hiuvin, ibon uva ipi hung, ipi a, ithi diu ham kihe lou ahi. Thina chu ibat cheh u ahi. Reverend Pu in jong tamtah asei tan, tunia minister pan jong tilkhona tamtah eipe, eiho ikilah lou uva le. Mi dinga ama ngai ding chun pha tipou tin, kei ngai dingin aphai iti uva, lungmonna dihtah chu inei diu iti hi, temnomna kanei nom in ahi. Hijeh chun tunia hi, kin thupi tah inei nau hi, insung mite jong, ateitei in khol chong kapachat e. Aloinu hi kapachat e, angailu mong mong e. Ama hin, ga kisei sao jep le, anunga lai pan a, adei mong mong hi. Hoi jong hoi in dei, adei mong mong hi. Khatpa jong chun adei jin, adei che che a kicheng hon e. Dei jong adei mong mong hi tah ba chu. Pute angailut dan. Pute khu, apute khu sim. Aphat ding, ahoi ding, houbung jong apilhin ding ho, ana dei dan chu. Apun jong ahin seiyin, hiti chun kahung kithukhom lhonin, a u te tamtah, a u te anaote ho chengse mun choma aum vangin, aphat tinin ama na jong hin, phat tinin kihoukhomna ahilouleh, an nehkhomna jong ana kimang kha in, khosunga hin, ama hi. Kei ding dede in homtho um kasa mama jingin, hijeh chun apu sanga jong hiche lai khosunga dinga keini ana chengkhom masapen, ima jouse hiche lai gammang tabang a kachang, keiho geuchau tah le thomhao tah a ana um khom masa kahi lhonin, kho le veng chu hung kiche che le kum 10 val tabang hung hi phat in, themkhat hung nom ti hitam tia kigel lai tah in aman eidalha u le thomhao chu um kasa mama jingin, hijongle la seisoh kei u hitan, Pathen thilgon ahin, mihem hinkho chu mihem thaneina ahilou jeh in, tunin ama chungchang hi achaina isei u hitan. Hitabang phat lai phat pha eimusah uva, phat loupi ho eipeh uva chun Pa Pathen thangvahna kahin pen. Tuni khoa adeh a keng le tang a hung kalsong sopi u le nao, nu le pa, pi le pu dol hijongleu hen, phat mantam ho eidalhah uva, chena ding khoh tahtah ho eidalhah uva, chulai tuni um talou isopipau ngailut jal a hung kalson jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin phongin ahi. Hinjeh a, program kipat masanga chun, lang reception langa khun, program kipat masanga chun, ka u te ho, ka nao te ho toh, tichun ahung masa ho chibai kana bol uvin, ahinla program hi sung hon na program ho hung kipat nung phat na program a, hung kipat phat na program muna kana um leu, mi jouse chu chibai in kibol soh thei tahen ajeh in, ngailutna jal in mipi jouse ngailutna salam kahin pe uvin ahi. Tunia u teu khu ti chalrang a kei chunga pa um talou amaho, ka u te insung amaho cheng uvin, amaho adang vang kacheng, adang hi Limkhong langa ka u Limpen pa amaho, Limkhong langa anu apa toh amaho themkhat hi acheng uvin, Molhoi, Limkhong sah langa Molhoi, khun khu sah langa khun kei nu apa toh keini kacheng, tichun amun mun a kacheng khen un ahi. Hichu kasei in tin adeh a, kanu kapa in eina hen u achate ho hi, eihe jong, eihe lou jong um diu katahsan in adeh in, numei hen lang, pasal hen lang, sopi u le nao te chang, adeh a, kasei doh nom chu mipi ten jong he, helou jong um diu. Chu katahsan helou jong hetna diuvin. Numei hen lang, pasal hen lang, chate ho, bon ken khat in umna mun cheh uva khat ga ding doh teu vo. Khat ga din teu vo. Ding vo nabon ken khat ga ding teu vo. Chate ho nabon ken ding tau. Ga ding soh kei teu vo. Kim vang chu kikim sel hen. Api jong le, achu chu themkhat, eihel hon jong ahet theina diuva. Ka u chate ahin, ahilou le, eicha, eiji chate ahin, inao chate ahin tah chu ga ding lou. Themkhat chu min eiga het theina ga sem din tou tau te. He jong sa tamjo um diu na jong le, helou hon hetna dia chu, themkhat ka seidoh ahin tin. Sei ding chu agel a chun aban ban chu kihoulim them hijongle sei ding tamtah chu agel a ban ban a sei ding tamtah chu um nante ahinla. Kahin ngah pai ding tai, ken jong themkhat sem chu kangah ding tai. Tuni a ka agel le, hilai Leikot area ti diu ham ahilou le, Lhang area ti diu ham. Tournament sport thupi tah nei uvin. Ati chun tuni kha hi off jong abol e tiu jong. Kajan ajeh chu, ijo tah khat abol chu kei jong kaja ahi. Kaga gel le, kakipah lheh jeng uvin insung mite thalheng in. Adeh a ngailutna umlou hile, tabang a hi Lhang sport ho thupi tah a khangthah te hon kichep bul seh bul ho hi, postpone jong abol lou diu ahin la. Tuni a tabang kin loupi iman nauva, ngailutna jal a tabang off eibol peh ho hi, adeh a lamkai ho, Lhang lamkai ho chunga kipa thu kahin phong in ahi. Tin aban in achaina keiya kaga sei nom chu hile. Kei jong mi banga houlim them kahipon, ahi jong le tuni nikho hi. Mihem don cheh a boina kin le dong khoh tah tah nei cheh un kagel sang bon chun mi chu atam in, mihem loi khat boina jeh a hung theilou jong um intin, hung jo, sopi u le nao ho jouse hung, jouse chunga, achung cheh uva kipa thu kahin phong in, Pathen in malam ho, ama pui jing tam ti chu kaga seidoh nom hen lang. Seikhel, seival, seilhinglel um jongle, Pathen min in kingaidam taute, chan kan sei. He sei chunga jong kakipah e. Anaote ho tuchan geiya akhohsah ho hi kavet na ahile, saipi khut khat beh kichoh hen lang kipe le kati le, akoi mon deh deh hin towel khat kahin joh pen. Akihei su, akihei tou le, kanunga towel chu hoilanga um tam ta, akiphinna dinga towel khat kahin joh in. Hiteng le, he kam chunga jong kakipah in. Tua beh ho chunga kipah um soh kei in, ahivang ama hi jingkah seh le hung sun. Jingkah khat la hin sen, love song khat hin sen. Kisei la ja te du ha. Koi lang gei tai no. Kati, kaga hai. Ama jong chu towel khat kahin joh le, jingkah tah kisil jouse na, akitheh nauvin, mun deh du tan den jongle, nadei le kiol lah tan nati o. Kichen chi hi sa ta, ama chunga jong kakipah e. Atua beh a chunga kakipah na jongle, ama chunga tum beh a kakipah e. Jingkah seh le hung ahi, angailut dan dan hi kidang ahi. Avang adam mo ta khavi kahousen. Napui langa ho thina napuidoh ja ti he kati kahousen ahivang ho pui ti ta. Apa nu ya. Meithai na phatthei boh hi leng lou he dam jeng ahi. Mang damsel in anaote ho pui hoi hoi jing in tan. Ni mei ho jong hi. Del dang neo khat beh kagel le kajou lel thim in kajou lel tan nom mo sa hi vo. Kagel tho hin katoh lou he. Akitoh thei dan dan, akilungset dan dan, akingailut dan chu kavet na le thanom nom e. Amaho mo tabang hi koi bou umlou hi chun. Akhangdon, akhangthah jong kimangcha e, Lennu jong mi pha ahin, anaote ho jouse jong phan, pasal ho jong kilungtoh chan uvin. Tuna jong, he jong he ipin, nalunghempi pen, nasopi, nasanggam hijat nin nabop ma. Hichan geiya natohpi hi. Akitoh lou ho khu khat vekon dal hei jan hi kikon tah tah na jing ding hin. Hiti chu hilou vin thanom dan. Akon, akon, akon jing uvin. Hijeh chun, jongle he, jong jong hi, atu o chai jan abop vang e. Jan abop vang e, ama jong akipah pah jeng in, hijeh chun, nachung hon akipah thu kaga sei in. Nani ni hon in ngol lang hung kisan hon o, damsel hon in lang, kivop vop mul tin, kikou kou jeng hon tin, kin le dong um teng jongle, kingailut nei tah le kilungset um tah ma bana um jong nang jong damsel sot hen, phatthei kahin bohpi hon nahi chan chu tante. Kama chu, tui ka ka he kati. Kila na ve ta. Tawal to ko yung kalo he. Ne lo he. Thangboi, hetjingna, lungsong hondohna. Kin a sopi u le nao mi hicheng kanao ngailu a, insung mi ngailu a, mi hicheng hi nung kikhop thei jeh un, nachung cheh uva kakipana kaphongin ahi. Chule Pathen in eilungset uvin tuni kho hin, gol le daite jong umlouvin, puite jong umlouvin, nomtah mai in. Hiche hin, kanao kin a hin itoukhom thei jong ahile, avel, avel in Nazareth Jesu chu kathangvah kit in ahi. Chule, kanao Thangboi hi achunga hin kanu le kapa jong akipah mama jeng in. Kanu le kapan jong houset khapon. Chule kei jeng in jong insunga mi unu alen pen kahi jeh hin, insung uva hi kanu kapa toh kithoa kahung pohkhom u ahi. Hiche hin kasopite ho hi thungai lou jong aume. Kavoh loi jong aume. Hinna kanao Thanglam hi amei plet jing cha hin olcha kabeh kha lou hin. Neocha hi a pat hin, hiti chun, Chouki ho jong ahung sah in, paipe ho jong asah in, hitia chu khut jong athem, them jeng. Kanu le kapa hi kipah mama jeng, kachapa Thangboi vang hi apon tho in, kakineppi mama jeng ahi ama hi. Chate lah dingin kakineppi mama jeng, atahsa asei jeng kanu le kapa hi. Kangaito le, ahinkho hi chom kasah in. Hinla, Pathen thutep chu guilhung ahin tin, eiman ikham thei pon. Kakipana pipen chu ahi ahile, kapute khulai a, kapu Jangsei um ta hijongle, achate ho jong aumin, ahung cheng khom uvin. Kapute kho a, along hi koi a, vui a aum jeh in, kakipah mama jeng e. Chule, Helal, Paulal chunga jong kakipah in, natute ho hi hoitah in hil jing in lang, vekol in lang. Helal jong, inchen jong ahoi mama jeng in, kakipah in Pathen hetthengna hi hinkho nahung man uva. Chule, kanao Hechang jong, insung minu in hiche hi chate ho hi hoitah a nangman hung vetkol a, maicham nasempeh jing a, Pathen songa, ma nahung pui a, hitia chu naote hi, nahinkho lhung keiya, hitia nahung chenpi dinga jong Pakai Jesu mina kahung tem kit nahi e. Chule, kasopi teni, Sasang hin, a u, Puia Chetam, ama jong hin, nanu hin nalhaset sah lou ding u. Kanu hin ipi adu ham, ipi adei ham, ipi ngai ham, ti hi. Nanu hi nalhaset sah lou hel ding u. Minu hi, numei hi, ilung alhom in, iji umlou teng hile, ilungthim jong hi aneona bana, achomna bana, neo cheh chom cheh ahi jeh hin chate hon hethem mama ding u. Nanu kipana na um uva, Pathen thu a nakimanchah uva, Pathen sumil a na um lou ding u. Hoitah in Pathen thu a hung kimangcha leu, hung kimangcha leu chun nanu hi hung kipah ding ahi. Tengle dam jong nahung dam sotpi ding u. Chuchu chate ho koma kaseidoh nom ahin. Cha hin lang kating. Kei jong introduction chu hung kibol da tang kating. Ipi jongle tua hi, kapate hi, chomcha kaga sei nom in kimanchah dan chuteng le, kapate hi itobang bang ham ti hi achom lam tah kahin seidoh nom jeh a chu kahung din ahi. Kapate hi pasal gup ahiuvin, injua hung dingdoh ho, numei ho chu, ucha numei mi thum ahiuvin, chuteng pasal mi gup ahiuvin. Hiche lai hi, kapa Thanglam hi, pasal lah a hi athum channa ahin. Ama hi kapate lah a hi, ama hi, insung ngailu tah le khankho lang, hian lang, custom lang jong le manchah thei tah pa a chu insung miten kanei u ahin. Tuni hin, ama hi injua kapu in jong aga sei banga, vaicha lunglen ati banga chu, mi lunglen tah, aphat dungjuia hi, thil bol ding khat, idea khat hin share ding thei khat, mi chu ahin, manchah thei tah insung mipa a kanei u ahin. Tuni banner a kitah kalanga alim hi gave jong leu chun creativity, idea, presence of mind anei dan dan hi gave na. Laiya sasan hi athisa chu ahivanga adinga ahing banga ga kilahpi. Chong gamu le present mind anei dan chu apehna thil ga gongdoh thei mi, mipa chu ahin ahi. Chule kapa Thanglam hi kakineppi loitah kapate lah a khat ahin. Ipi ham iti ahile, insunga hi kapate hi kavetna le, government service, employment khatcha aumpouvin, unemployed ngen ahiuvin, nikho tha thaguma sum le pai hin hol ngen ahiuvin, ahin, hiti hi, hinkho hi, mihem hi ipen a pat a ithi tokah a hi, journey ahi ati bangin, kapa Thanglam jong ahung pen ni a pat a hin, a journey hi, RIMS hospital mun a, ICU mun a chun a journey hi ana kichai kha tan. A leiset hinkho chu ana bei kha tan ahi. Hiche a hin, ka Pa Thanglam hin, insung mite hi lesson nasatah hi toh le tham dung a hin, ama hi mi banga lekha them ahilou vangin, insung a hi ngailutna, chuteng le insung society, insung kingailutna hi suhhing ding, kipunkhom hi mi lunglut tah, chuteng le insung ngailu tah ahi jeh in, insung a jong hiti hin kipunkhomna chanute, achengdoh ho jong, maicham sempehna kin ho jong hi, ama jal a kona jong tungdoh le gondoh in ahung um thei in, hiti chun JNC chanute kiloikhomna ho ahilou le kin gon ho um teng le hiti chu sports jong kabol khom uvin, insung maicham kichep golse jong kabol khom jiuvin hiti hin, akum kum in, mi upa abana hiti hi kana kilhah lhah jiuvin, akum a hin, kum khat jou, kum ni jou ti a hin, ana kichepi jin ahi e. Hiti chu, hiche society ho jong chu ka Pa Thang ama panlahna jal a hi ana kigongdoh thei ahi in. Hiti a hi, tuni kho a hin ka pa hin, eidalhah uva hin, keiho insung mite jong hi, nasatah a hi ka lhadai nau ahi in. Chule, ka Pa Thanglam hin, sum le pai anei lou vang a hin ama hin inchen akhohsah jeh chun, tua kachennau Leimakhong Panel Village kho a kaumnau vang khun, tua kaumna in jong khu ama khut ngeiya leirang a eisepeh a, hiche in jong chu keiman cement a plaster kakibol a kaum a ahile miten song in ahisah jin. Hiti chu hitobang thagum a chu ama in jong peh thei bolpeh thei la kanei pon ti a thagum a hi in eina sahpeh ahi. Hitia chu, hiche kei a keu seh chu hilou a, insung a atoh jou chan a hi, panna la Molhoi a jong, ka Pa Chonte chenna in jong khu aman leirang a, athagum tah hi, ana setdoh kit ahi. Hiche ka pa hin, insung hi angailut mong mong ahi ti hi, kamudoh in ahi. Chule, 2021 kum a chun, ka nute lah a jong mi khat hi leiset hinkho chu ana bei masa in ka Pa Thanglam dam kum khu lai chun. Hiche laitah jong chun Molhoi khosung khopi a khun kosa bol ding akiti lai in jong insung mi chu sum le pai neilou, imacha kineilou ahi vang. Avang ama chun ipi ahin bol tam tile insung hi ka pate hi akingailu in akithungai uve kati hi. Keima ga mitmu in jong akithungai nau le akingailut nau jal chun insunga bol lou ding kho thil kin khat hung lhun teng le hung tou khom jiuvin. Hichea chu neilou ahi vang chun bol ute ti a hi ahung kithulhut teng le jolel hi anei ji pouvin ahi. Hiche ka pate chunga kamudoh khat chu ahin ahi. Hijeh hin, ka Pa Thanglam hi hichea hi main part hi ala jing jengin, hichea kanu neo khat ana bei chung chun a jong chun, kosa bol ding a jong chun, hungin chesuh ute gan gahol ute tin, sum le pai umlou vang chun, eipui suh uvin, hitia chu gari Bolero pickup ma chu vohcha ni le thum hi kaga hetdoh jeng u ahi. Hitabanga chun, kosa kin jong chu ana kichai thei in. Hiche ho kin a bol ding ahi, toh ding ahi, ati teng, ama hi alamkai in ahung pang jing jengin ahile. Tunia hin kapa in eidalhah chu, nachung uva hin. Kapate, tuni ka Pa Thanglam mun, toh mun ahilou le, panlahna mun khel ding hi. Tunia hi, kapate jong hi kaga tem nomna khat chu, nangho jong ngaitona lunggel khat inei thah kit ding uva kaga tem nomna ahin. Chule, achaina kei in, kapa neo kajen lai uva hin, ken kaga mudoh khat chu ahile ama in, hiche ICU hospital a aum lai mun a, alungheina khat anei chu kamudoh in ahi. Hiche chomcha hinge atamtah chu, alungheina pen chu ipi ham tia le, alungtup khat chu, ama hin damdohna nei ahilou le, in a chu hinkho Pathen a kona chanbe na mube anei a le, ama hin Pathen deidan tah a insung inchen sem ding hi chu alungtup le angaito khat chu ahi jeh hin. Tunia hin, hiche alungtup pa chu, tunia insung mite, naote in jong, tunia hin, ipa in alungtup le atoh got chu Pathen deilama insung inchen ding hi, alungtup le adei le alungheina a, Pakai kin bol ding alungtup chu ahi ti hi, ahi jeh in tunia hin, gogo ahin, naote ahiuvin. Hiche ipa uvin alungtup hi nangho in nasuhmolso, nasuhbulhit diu ahi ti hi, napa, ipa u ingailut uva le, ibol diu ahi ti hi, katem nom in ahi. Hijeh hin, tunia hin, seiding tamtah aumin, kapa Thang chungchang hin. Chuteng le atamjo chu ama lung um lai in jong, thi nin jong, ana kisei thou tan. Ahin, phat jong akinoh tah jeh in, kasei nom hi atam atam ahi, kapa Thang chungchang a jong hin. Ama hin insung ngailutna te le, insunga part alah dan na te ho, chuteng le insunga pute dol angailutna te, chuteng le, aloi agol, abe achanpi, atu chanpi ho angailut dan hi ihet soh kei u ahin. Tunia kei jong kalungmon bena khat ga kisei a le, kapa Thang aphatna a kona hi, tunia kapu jing in jong asei in, hiche Chaljang a, tua iga het thei dol uva, haosapu in. Sil hihen lang sum le sil sana dangka ahinkho chu lhat thei le kalhat ding ahi ti gei a asei ho chu ahile, ama a kona hi, ama hi mi phalou ahilou le, mi kichem choi ahilou le, jat chom a hinkho mang mi le, hitabang chu puten jong ngailutna neilou ding ahi jeh in. Tunia kapa aphatna jal a kona hi kaputen jong hitabang chan gei a chu thucham einei peh u hi kei jong kakipah in, kapa chunga hi tunin dam kahi jongle, ama chunga hi kakithang-at in, ama chunga hi kipana sangtah kanei ti hi chomlam tah a kaseidoh. Amasapen in tuni nikho a kin thempu a eipanpeh u Pathen a jachan Reverend Pu ama chunga kipa thu kahin sei masapen in, ani channa in khotol houbung ho le CYF ho, BYF ho, amaho jal a tabang hall ho kisadoh a, program ho kichele thei ahi jeh in amaho chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Athum channa in tuni kho a kabepa hansung kidona ngailutna jal a hung kiminphah, ahung kalsong ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in, kangailut nau nabonchau chunga salam kahin pesoh kei uve. Tuni nikho a kin bolnau ahin, lolhing lel tah a kibol jong tam le um intin. Eikithopi ho, sum le pai a eikithopi ho, toh le tham a eikithopi ho jouse nabonchau chunga, insung mi bepa hina in kipa thu kahin phong kit in ahije. Alina in, tuni nikho a hi kin a kigon ding ahile, sound system angaijin, media, cameraman angaijin, chu jouse jong hi apetpet na lam thu ahin. Petpet na chu thathang toh kipe hon a kaban kou lut hon ahin. A charge jong hi, adei jat cheh kisei uvin. Adei jat cheh kisei nau chunga chu kadei jat cheh hon kakisei hon a, kakou lut hon ahin. Media ho ahin, sound system ho ahin. Ngailutna jal a pan hung lah jeh uvin jong, media ho le sound system ho chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Chuteng le, tuni nikho a lungsong kitunna a, la choina la hi insung miten la chang akijih in, amasapen a Mangboi Chongloi in asah chu aman akai kisem a, eihung sahdoh peh u ahin. Chuteng le, ani channa Ningminhoi in asah chu, Ardone Sadin akai eisem peh uva, chanu kisah asah ahin. Amani chunga jong, insung mite jouse thalheng in kipa thu kasei in, amani jong kakou nau hi ajah hon ahile, chulanga hin eihung lutpeh hon le, tin avel in kahin kou kit in ahije. Hijeh chun kamcheng a kagasei ahin, langa hin hung hon hen lang, kong le, lolhing tah a chelhah thei hi, kakipana lenpen khat chu, asei jousen isei soh kei tauvin. Kabete insung hi akingailut jeh u le, akihetthem to jeh uva hi, tabang kin hi boldoh thei u ahin, seileu chun, amaho insung sese kipachat jeng in ati mai thei u ahin, pachat lou thei lou ahije. Pachat dinga lom hijeh chun kahin pachat kit ahije. Hichun jan gei gei a natoh uva, hiche laiya in kisa jong khu mistri tha jong kila hilou. Amaho hung kon uva, naote ho, achate ho hung kon uva, asah chai jeng u. Marble ho jong amahon kitoh uva hita chu, pan alah u ahin, chea chu kahin pachat ahin. Chuteng le, mipi ho jouse hi, an neh in dang themkhat in sei ta ding e. Ijou teng le, haosa ho le, houlamkai ho le, minister pa in, insunga chah sanga khu an nehna anei diu ahin, chulai kot hi hung kihong intin, mipi hon, lai kot a kot nai pot diu, laiya bu le me kithuh ding, laiya nan kitop lun nom uva touna natou nom u le neh diu ahitai. Tui ima ho chu, langa hi lhacha boncha ready a koi diu ahin, aneh ding dan chu, chea ipotdoh uva le in kitop lut le lai sunga nomtah in neh thei uve ti chu kagasei hintin. Me hi, vohsa nelou ho dingin bongsa umin, bongsa nelou ho dingin vohsa ume. Chuteni kalval a chu, anemo hilou ma le asa themkhat akihon e. Chu kagaseidoh hintin. Tuin, kajolpa Mangboi, eihung peh u hen lang. La ngeitah a kai eisempeh jiuva chu insung miten sempeh ding imacha kanei pouvin. Pon sudap cha hijongle, kavepa Ngailun jal a, neiga kisilpeh uva, neiga sanpeh ding uva, insung mite thalhenga kahung tauve je. Kajolpa in jong, la ngeitah a kai eisempeh uva, tuni nikho laiya ama tah hunga hung sahdoh jeh in, thilpeh la ima kipe jou pon, hijeh a chu pon khat beh hi, ala choi nga lai le ama memorial in nakisil hen ti chu, insung miten kahin gonpeh u ahi je.